Уӕ райсом хорз, мӕ уарзон адӕм! Абон Уӕрӕсейы бӕрӕг кӕнынц культурӕйы кусӕджы бон. Уымӕ гӕсгӕ бузныджы ӕмӕ арфӕйы ныхӕстӕ кӕнын кафджытӕ ӕмӕ музыканттӕн, нывгӕнджытӕ ӕмӕ фысджытӕн, сывӕллӕтты аивӕдты скъолаты ахуыргӕнджытӕн, музейты, хъӕууон клубты, адӕмон сфӕлдыстадон центрты ӕмӕ библиотекӕты кусджытӕн. Культурӕ адӕмы кӕрӕдзиуыл бӕтты, ӕнгомдӕр кӕны ӕмӕ зӕрдӕты рухс тауы. Нӕ чысыл Ирыстон йӕ культурон традицитӕ рагӕй дӕр хъӕздыг ӕмӕ алывӕрсыг сты. Куыд сӕ ис фидӕны фӕлтӕртӕм бахъахъхъӕнӕн? Ацы ӕмӕ ӕндӕр ахсджиаг фарстатыл ӕрдзурдзыстӕм нӕ уазджытимӕ. Ацы райсом нӕм саккаг кодтой Цӕгат Ирыстоны адӕмон артист Айларты Асӕхмӕт, адӕмон сфӕлдыстады хӕдзары директоры хӕдивӕг Сыкъаты Марат – ӕмӕ культурон мадзӕлттӕ аразӕг Халиты Зита. Уӕ райсом хорз ӕмӕ уын стыр бузныг, кӕй нӕм ӕрбацыдыстут. Кӕй райсом уый хорзӕх, Бӕрӕгбоны хорзӕх уӕ Стыр бузныг, кӕй нӕ фӕхуыдтай уый тыххӕй. Кӕд ма абон культурӕйы кой кӕндзыстӕм, уӕд ма мын зӕгъут, уӕхӕдӕг фылдӕр кӕцы аивады хуызмӕ здӕхт стут? Йе зӕгъӕм, нӕ республикӕйы арӕхдӕр кӕцы культурон цаутӕм цӕут сымах? Музей, концерт, кинотӕ, театртӕ. Гӕнӕн ӕмӕ амалӕй алы мадзалмӕ дӕр цӕуын хъӕуы, культурон мадзалмӕ, уымӕн ӕмӕ адӕймаг ахӕм мадзалтӕм куы цӕуа, уӕд йӕ удыхъӕд, йӕ миддуне хъӕздыгдӕр кӕны. Ӕмӕ архайын хъӕуы, цӕмӕй се ппӕт мадзӕлттӕм лӕг нӕ бахауы, фӕлӕ уӕддӕр цы вӕййы, уыдонмӕ цӕуын хъӕуы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Асӕхмӕтимӕ ӕз разы дӕн. Мӕхицӕй зӕгъдзынӕн афтӕ, ӕз фыццаг къахдзӕфтӕ райдыдтон кӕнын театралон сценӕйыл, кӕм скъолайы, стӕй уымӕй дарддӕр фӕдӕн уӕлдӕр ахуырад. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ культурӕйы иунӕг ахӕм фӕндаг дӕр нӕй, кӕрӕдзийы кӕм нӕ бӕттынц иумӕ. Иу фӕндагӕй дӕр афтӕ зӕгъӕн нӕй, мӕнӕ ацы культурӕйы фӕндаг у хицӕн, зӕгъгӕ. Культурӕ ӕмткӕй райсгӕ у диссаг йӕ алы фӕзилӕнӕй дӕр. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕ зӕрдӕмӕ мӕнӕн хӕстӕгдӕр у театр. Уый тыххӕй мӕ райдыдтон театры кусын, мӕ гыццылермӕ та мӕ гыццыл куы уыдтӕн, уӕд фыццаг къахдзӕф, фыццаг къахдзӕф акодтон кафынӕй. Ме уымӕ гӕсгӕ зӕн культурӕйы алы фӕзилӕн дӕр у кӕрӕдзиуыл баст. Мӕ диссаг дӕр уый тыххӕй. Фӕлӕ мӕ уӕддӕр афтӕ кӕсы, зӕгъӕм, музей цыма гыццыл хер музеймӕ билет балхӕныны бӕсты бирӕтӕ фылдӕр ӕхца дӕр бафиддзысты, фӕлӕ концертмӕ ацӕудзысты, театрмӕ ацӕудзысты, музеймӕ нӕ. Музей ис нӕ истори. Музей у Стӕй уӕд музей уыйбӕрц ивддзинӕдтӕ нӕ цӕуы. Музей сарӕзтой йӕ, ис мӕнӕ уыдон музеймӕ в основном йедтӕ фӕцӕуынц уазджытӕ республикӕмӕ чи рбацыди, афтӕтӕ, цӕмӕй культурӕ базоной, адӕмыхатт, ирон традицитӕ, цӕмӕй цардысты адӕм. Кӕстӕртӕ, скъоладзаутӕ. Цӕмӕй архайдтой сывӕллӕтты Фӕлӕ нӕм ахӕмтӕ музеймӕ кӕцырдӕм бацӕугӕ йӕ дуар кӕцырдыгӕй йой зонгӕ дӕр нӕ кӕны. Ӕмӕ уыдонӕн дӕр, ӕвӕццӕгӕн, музей куы феной ӕмӕ нӕ историмӕ куы бакӕсой, уӕд сын, ӕвӕццӕгӕн, цыдӕр ратдзӕн сӕ уды хъӕздыгдзинадӕн. Ӕмӕ чи нӕма бакъахдзӕф кодта музей къӕсӕрыл, уыдонӕн мӕ фӕндон, ацӕут ӕмӕ фенут, цы диссӕгтӕ дзы уый. Йер фӕстаг рӕстӕг мах тынг арӕх фехъусӕм нӕ, зӕгъгӕ, не взаг сӕфы, не гъдау, нӕ культурӕ. Зӕгъут ма, цы хъӕуы фыццаджыдӕр аразын, цӕмӕй нӕ национ культурӕ цӕрӕццаг уа, цӕмӕй рӕза? Йер мӕнмӕ гӕсгӕ цы у культурӕ? Культурӕ у адӕймаг ӕхсӕнады йӕхи куыд дары, уый сӕйрагдӕр уый у. Ӕмӕ адӕймаг цас фылдӕр зона, уыйбӕрц йӕ культурӕ бӕрзонддӕр кӕны. Культурӕйы министрадтӕ, театртӕ, музейтӕ ӕмӕ ӕндӕр культурӕ артдзӕсттӕ канд уыдон не сты культурӕ, фӕлӕ культурӕ бирӕвӕрсыг у. Адӕймагмӕ цас фылдӕр уа уыцы культурӕ, уыйбӕрц ӕхсӕнад хъӕздыгдӕр кӕны. Зӕгъӕм, мӕнӕ театр цы нысан кӕны, театр цы домӕнӕн, домӕнтӕн дзуапп дӕтты. Театр у мӕнӕ дины диныл чи уӕнды, уыдонӕн аргъуан куыд у, афтӕ. Мах дӕр кусгӕ нӕ кӕнӕм театры, мах мӕнӕ уырыссагау куыд фӕзӕгъынц, служим, службӕ кӕнӕм мах дӕр. Ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕнӕ аргъуаны Хуыцаумӕ куыд кувынц ӕмӕ сӕхи куыд сыгъдӕг кӕнынц, театрты дӕр афтӕ у. Театр зондамонӕг нӕу, фӕлӕ йӕ спектакльты руаджы дӕтты фарстатӕ театрдзаутӕм дӕр. Стӕй сын театрдзаутӕм цы фарстатӕ сывзӕры, уыдонӕн дӕр кӕмдӕр дзуапдӕттӕг у. Ӕмӕ театрдзау спектаклы фӕстӕ куы рацӕуа ӕмӕ цӕуылдӕр куы ахъуыды кӕна, уӕдӕ мӕнӕ куыд равдыстой, афтӕ хуыздӕр у, ӕз та мӕхи ӕндӕрхуызон дардтон ӕмӕ афтӕ дарддӕр алыхуызон хъуыдытӕ. Уӕд зӕгъӕн ис ӕмӕ театр йӕ куыст раст фӕндагыл кӕны. Шахмат раст зӕгъы, фӕлӕ мӕнӕ ӕрдӕбон нӕм цы фарста радтай, ома цӕмӕ дзурынц афтӕ, ирон ӕгъдау сӕфы, культурӕ сӕфы. Мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ сӕфы. Цалмӕдӕриддӕр ирон зӕххыл иунӕг адӕймаг дӕр цӕра, иронау чи дзуры, ирон ӕгъдау кӕмӕй, йӕ уды культурӕ кӕмӕн и, уӕдмӕдӕриддӕр ирон ӕгъдауӕн сӕфӕн нӕй. Куыд ӕй сӕфы, куыд хъуамӕ фесӕфӕм? Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ уыцы адӕмтӕ дзурынц, сӕфы, зӕгъгӕ, кӕй фӕнды, цӕмӕй фесӕфа. Фӕлӕ мах нӕ бауадздзыстӕм фесӕфын. Мӕхи зӕгъгӕ, афтӕ зӕгъын, ӕз мӕ мадӕлон ӕвзаг никуы ферох кӕндзынӕн. Мӕ культурӕ, ме гъдау, ӕз ӕй кӕмфӕнды дӕр фӕзӕгъын. Иннӕ адӕмыхӕттытӕ чи сты, алыварс цы республикӕтӕй иумӕ дыууӕ хатты нӕ уыдыстӕм, нӕ республикӕтӕм уазӕгуаты цыдӕр хъуыддӕгты фӕдыл фенын уыдон дӕр. Уыдонмӕ дӕр ис ӕгъдау, уыдонмӕ дӕр сӕ культурӕ бӕрзонд ӕвӕрд у. О, фӕлӕ уӕддӕр ӕз мӕхиуӕттӕн аргъ кӕнын. Мӕхиуӕттӕй рӕсугъддӕр, мӕхи культурӕйы зынаргъдӕр, аивдӕр, уӕдӕ нӕ театртӕ абон, хъыгагӕн, гыццыл фӕцудыдтой. Ӕргомӕй зӕгъӕм, куыд у, афтӕ. Ансамбльтӕ дӕр, театр дӕр. Театры кой цӕмӕ скодтон, уый тыххӕй мӕ хӕрзӕджы уыдтӕн театры, ӕмӕ мын уыди тынг хъыг. Кӕстӕртӕ иронау ӕрдӕгцъӕррӕмыхст ныхӕстӕ кӕй кӕнынц, уый. Кӕм сын уырыссаг ныхас сирвӕзы, кӕм ӕндӕр цыдӕр ныхас. Сӕ бон рӕстмӕ иронау дзурын нӕу. Уый, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ бынтон сӕхи аххос нӕу. Кӕнӕ кӕм ахуыр кодтой, уырдыгӕй йӕ рахастой уыцы нӕзонындзинад. Кӕнноддӕр та сӕ хӕдзары дзурынц фылдӕр уырыссагау. Ӕмӕ, хъыгагӕн, уый тынг ӕвзӕр. Уый тыххӕй мӕ театрмӕ театрдзау куы рбацӕуы, уӕлдайдӕр та кӕстӕртӕ кӕцыты фӕнды фехъусын ирон ныхас, ирон рӕсугъд ныхас, уӕд уый афтӕ зӕгъы, фӕлӕ ма ӕз ам ирон ныхас рӕсугъд куы нӕ хъусын, уӕд мӕ цӕмӕ хыл кӕнынц? Ӕз нӕ дзурын, зӕгъгӕ, мӕ уымӕн. Нӕ зӕрдӕ дарӕм. Ӕз кӕмдӕрты демӕ разы дӕн, кӕмдӕрты та нӕ дӕн. Фыццаджыдӕр, уыцы ӕрыгон фӕсивӕд чи сты, уыдоны тынг фӕнды, цӕмӕй се взаг аивой, цӕмӕй аив дзурой, нӕ? Ӕмӕ кӕцӕй рацыдысты ахуыры фӕстӕ, Йом сӕм, ӕвӕццӕгӕн, уыцы аив дзырдмӕ сӕ се ргом тынг нӕ раздӕхтой сӕ ахуыргӕнджытӕ. Фӕлӕ мӕнӕ гъер театрмӕ ӕрбацыдысты, ис дзы хорз фӕсивӕд. Ӕмӕ мах дӕр мӕнӕ хистӕртӕ архайӕм, цӕмӕй уыцы аив дзырд йӕ гаччы сбада. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, хъуамӕ цасдӕр рӕстӕг рацӕуа, ӕмӕ уыцы ныхас, уыцы аив дзырд йӕ гаччы сбаддзӕн. Уӕд ын ӕз дзырд дӕттын. Мӕнӕ нӕ хистӕрты. Уыимӕ демӕ разы дӕн, Асӕхмӕт. Уымӕй уӕлдай дзургӕ ӕвзӕр кӕй кӕнынц, хорз сраст кӕндзысты сӕхи, уӕлдайдӕр та дӕхӕдӕг куыд загътай, ма фӕндгӕ сӕ тынг кӕны, зӕгъгӕ, цухъайы конд. Мӕнмӕ гӕсгӕ, адӕймаг, уӕлдайдӕр ӕрыгон лӕппу, цухъа куы скӕна, уӕд дзы уӕлдай змӕлд кӕнӕн нӕй. Дӕ дзыхы ныхас дӕр хъуамӕ уа ӕндӕрхуызон. Цухъайӕн йе гъдау афтӕ у. Дӕлвӕзыг-уӕлвӕзыг дыл хъуамӕ ма бада. Хъуамӕ дӕхимӕ базилай, айдӕнмӕ дӕхимӕ бакӕсай, мӕ цухъа мыл куыд бады, зӕгъгӕ. Уый дӕр ма дзы йӕ сӕхмӕт. Уыимӕ дӕр разы дӕр дӕн, разы дӕр нӕ дӕн, уымӕн ӕмӕ цухъатӕ фыццаг хатт скодтой Марат. Ӕмӕ фыццаг хатт дзаума куы скӕнай, уӕд адӕймаг йӕхи куыддӕр цыдӕр ӕвзӕр фенкъары. Ӕмӕ сын уый тыххӕй дӕр уыдзӕнис сӕрмагонд ныхас. Стӕй нӕм цухъатӕ кӕм дарынц, ахӕм спектакльтӕ бирӕ нӕй, цалдӕр йеддӕмӕ не сты. Ӕмӕ се ппӕт нӕма зонынц, цухъа куыд даргӕ у, куыд цӕугӕ у, цухъаимӕ куыд змӕлын хъӕуы сценӕйы, афтӕ. Ӕмӕ алцыдӕр йӕ афоны уыдзӕн. Уӕвгӕ, Асӕхмӕт раст зӕгъы, ӕз мӕхӕдӕг куы рбацыдтӕн театрмӕ, уӕд бӕгуыдӕр мын уыди зондамонджытӕ, кӕцытӕ мын-иу загътой, сценӕйыл афтӕ цӕуӕн нӕй, сценӕйыл мӕнӕ афтӕ цӕуын хъӕуы. Сценӕйӕн ис йӕхи гъдау. Асӕхмӕтмӕ асайын нӕ бауадздзӕн. Алы хъуыддагӕй дӕр. Сценӕ цыдӕр ӕнӕраст митӕ нӕ бары. Куы дзы фӕрӕдийай, уӕд дӕ бафхӕрдзӕни сценӕ йӕхӕдӕг. Мӕн дӕр фӕнды зӕгъын, мӕнӕ дӕ фарстамӕ уым адӕм культурӕ ну, сӕфы, взаг сӕфы. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый раст нӕу. Фыццаджыдӕр цӕмӕ мах горӕт кӕд исӕм, уӕд о, ам фылдӕр уырыссагау дзурынц, фӕлӕ рох ма кӕнӕм, хъӕутӕ нӕм тынг бирӕ кӕй у, уым сывӕллӕттӕ хистӕрӕй, чысылӕй иу дӕр дзурынц иронау, тынг рӕсугъд. Мӕнӕн ӕхсызгон вӕййы, мӕн афтӕ общественный транспорты куы фӕцӕуыс мӕ рӕсугъд чызг, аив лӕппу дӕр нӕ мӕ иронау куы сдзурынц, уӕртӕ ма мын бауром, зӕгъгӕ, уӕддӕр адӕймаг ӕнхъӕлмӕ фӕкӕс, тӕккӕ уырыссагау сдзурдзӕн, ай та иронау. Уый фыццаг. Дыккаг та афтӕ мӕнӕ нӕ сӕргълӕууӕг чи у, Битарты Вячеслав Зелимханович, уый госпрограммӕмӕ гӕсгӕ рахицӕн кодта ӕхцайы фӕрӕзтӕ по поддержке остинского языка, популяризации да, остинского языка, культуры, традиций. Ӕмӕ уыцы фӕрӕзтӕй ӕз мӕнӕ Мараты имӕ дыууӕйӕ тынг бакуыстам ахсджиагӕй уыцы программӕйыл. Ӕрхъуыды кодтам, слогантӕ кӕй хонынц, никуы сты, ӕрмӕстдӕр мах цы ӕрхъуыды кодтам, сӕ мах цы предметтыл ныффыстам, уыдоныл сты, уыдон сты тӕбӕгътӕ, кружкӕтӕ, футболкӕтӕ, кепкӕтӕ, ну, ахӕм обиходы чи, ахӕмтӕ. Ӕмӕ Мӕнмӕ гӕсгӕ, уыцы хабӕрттӕ куы кӕной Ерманӕн хицауад, уӕд ирон ӕвзагӕн дӕр, культурӕйӕн, культурӕ та адӕймагӕн йӕхи хуылфимӕ, культурӕ цӕмӕй аразгӕ у нӕ традицитӕй, куы нӕ сӕ рох кӕнӕм, уый культурӕ, дӕхи дарыны культурӕ, уый иу хабар у, фӕлӕ ма традицитӕ, уыдон рох кӕнӕн никуыдӕй и, ӕмӕ сӕ мӕнӕ чындзӕхсӕвты, зианы хабӕртты алы ран дӕр уыдон мӕнмӕ гӕсгӕ цалынмӕ сӕ адӕймаг хъуыды кӕны мӕ сӕ кӕны, уӕдмӕ нӕ культурӕ никуы фесӕфдзӕн. Цалынмӕ ма иу ирон адӕймаг уа зӕххыл, уӕдмӕ иронау дзурдзӕни, о, ӕмӕ нӕ традицитӕ дӕр мӕ нӕ культурӕ дӕр сӕфт никуы уыдзысты. Герма, дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, кӕд гӕнӕн и, уӕд иу ныхас зӕгъдзынӕн. Мӕм цӕстмӕхъус ныхасмӕ мачи банхъӕлӕд. Фӕлӕ мӕнӕ фӕстаг азты Ирыстоны цас цал артдзӕсты фӕзынди культурӕйы артдзӕсттӕ, клубтӕ, бирӕ хъӕуты. Ӕдзӕллаг чи уыди, уыдон та сцалцӕг кодтой. Ӕмӕ уый тыххӕй нӕ хицауадӕн мӕ фӕнды стыр бузныг зӕгъын. Уымӕн ӕмӕ Ирыстоны хъӕуты культурӕйы хӕдзӕрттӕ куы уа, артдзӕсттӕ дзы куы уа, уӕд махӕн дӕр театры кусджытӕн ӕнцондӕр у, уымӕн ӕмӕ нӕ бон уыдзӕни хъӕутӕм дӕр спектакль аласын, сӕ ӕвдисын ӕмӕ стыр бузныг нӕ хицауадӕн уый тыххӕй. Уыцы галуанты та мах, мӕнӕ зӕгъдзынӕн Тамаратимӕ, фыццаг гомгӕнджытӕ мах уыдыстӕм, фыццаг концерттӕ сӕм мах аластам. Мӕнӕ тынг зӕрдиагӕй алы ран дӕр. цингӕнгӕ бамбӕлдысты мӕ. Афтӕ лӕвӕрттӕ дӕр ма-иу нын бакодтой, ма бузныг кӕй нӕм ӕрцыдыстут. Фӕстаг рӕстӕг тынг арӕх арӕзт цӕуы алыхуызӕн ахсджиаг цаутӕ, бӕрӕгбӕттӕ, фестивальтӕ. Цӕгат Кавказы рагондӕр парктӕй иу нӕ Зита ӕвӕццӕгӕн тынгдӕр дӕумӕ хауы. Зӕгъ-ма, уыцы культурон программӕты бындуры цы хъуамӕ уа ӕвӕрд фыццаджыдӕр? Фыццаджыдӕр нӕ ӕрыгон фӕсивӕд. Не рыгон фӕсивӕд ис нӕм тынг дзӕбӕх сывӕллӕттӕ. Мӕнӕ куы фӕзынд сӕхи дарын нӕ зонынц. Ну ис, о, кӕмдӕр, цыдӕр, уӕддӕр. Ӕнӕфыдуагӕй дӕр кӕм ис. Ӕнӕфыдуагӕй дӕр кӕм и, сывӕллон тӕлфаг вӕййы, уӕдӕ куыд. Фӕлӕ сӕм афтӕ дардӕй сӕ куы акӕсай, уӕд сӕ сӕхи куыд дарынц, ӕрбауайынц, кӕм фӕкӕсын хъӕуы, кӕм цы, цыфӕнды сын куы зӕгъай, уӕддӕр дӕ бамбардзысты. Тынг нӕ в основном нӕ бӕрӕгбонтӕ арӕзт вӕййынц, цӕмӕй мӕнӕ сывӕллӕтты ну, уыдонырдӕм здӕхтой. Йе зӕгъгӕ, мӕнӕ хуыздӕр дӕсныйӕдты номхыгъдмӕ кӕсӕм, мӕнӕ престижный кӕй фӕхонынц нӕ уырыссагау, уӕд дзы культурӕйы кусӕджы не ссариккам. Уымӕн ӕмӕ культурӕйы кусджытӕ, мӕнӕ ды куыд загътай, престижный, уыдон уым мызд дӕр фылдӕр и. Уым дӕ карьерӕ дӕр гӕнӕн ис ӕмӕ къӕпхӕнгай уӕлӕмӕ-уӕлӕмӕ схизай ӕмӕ суанг хицау дӕр суай. Культурӕйы та кӕд мызд бирӕ нӕй, уӕддӕр дзы уд хъӕздыг кӕны, уд дзы парахатдӕр кӕны, уд дзы удӕнцой исы. Ӕмӕ иомӕн нӕу, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ професситӕ куы февзарынц, уӕд Хуыцауард кӕмӕй, Хуыцауы зынг кӕмӕй, уый йӕ равзардзӕнис. Уымӕн ӕмӕ йын Хуыцау ёй загъта, мӕнӕ уырдӕм бацу, мӕ ёй тыххӕй райгуырдтӕ, дӕ курдиат ёй у ӕмӕ йӕ ӕххӕст кӕ. Асӕхмӕт ныхасмӕ гӕсгӕ уырыссаг ныхас ахӕм и. Хлеб всему голова. Ста фӕзӕгъын афтӕ. Культура всему голова. Цы адӕймаг нӕ хӕцы йӕ культурӕйыл, цы адӕймаг аргъ нӕ кӕны йӕ культурӕйӕн, уый мӕнмӕ гӕсгӕ ницӕйаг адӕймаг у. Стӕй нӕм культурӕ бӕрзонд ӕвӕрд куы нӕ уа, уӕд куыд наци, афтӕ дӕр ницы стӕм. Но фыццаджы фыццагдӕр нӕ культурӕйӕн хъуамӕ аргъ кӕнӕм, бӕрзонд аргъ. Стыр бузныг уын, ацы райсом нӕм кӕй саккаг кодтат. Иу хатт ма уӕ бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд ӕмӕ аивӕнды бӕрзӕндтӕм куыд схизат, уый мӕ зӕрдӕ зӕгъы. Бузныг дӕуӕн дӕр, Альбинӕ. Мӕн ма фӕнды зӕгъын, чидӕриддӕр культурӕйӕн лӕггад кӕны, мӕнӕ бӕрӕгбон у, мӕ се ппӕт дӕр бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд. Культурӕйы цы рӕсугъд къахдзӕфтӕ кӕнынц, ноджы фылдӕр ма сын бантысӕд. Ӕз дӕр разы дӕн. Уымӕн ӕмӕ культурӕйы канд актертӕ, зарӕггӕнджытӕ, нывгӕнджытӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр нӕ архайынц, фӕлӕ ма сын ис ӕххуысгӕнджытӕ дӕр. Зӕгъӕм, театр райсӕм, нӕ, уым ис бирӕ цехтӕ. Зӕгъӕм, радиоцех, бутафорон цех, костюмерон цех, плотникты цех ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ӕмӕ уыдон дӕр службӕ кӕнынц культурӕйӕн. Ӕмӕ сын абон культурӕйы бӕрӕгбон у, ӕмӕ сын зӕрдиаг арфӕ кӕнын се ппӕтӕн дӕр. Чидӕриддӕр культурӕмӕ бар дары уыдонӕн. Парчы хицау чи у, ног нӕм ӕрбацыди 5 азы размӕ, ӕвӕццӕгӕн, бӕлвырдӕй нал хъуыды кӕны, фӕлӕ Артур Кокойты зӕгъдзынӕн ын йӕ ном хъӕрӕй. Йӕ ахӕм разӕнгард лӕппутӕ нӕм фылдӕр куы кӕцытӕ зӕрдӕйӕ риссынц сӕ куыстыл. Хиойы ӕрбацыдӕй парк куыд аивта, уый уӕхӕдӕг уынут. Фӕзынди нӕм ног арт-объекттӕ, парк срӕсугъди, уый ныхасӕй ну, йӕ зӕрдӕ тынг риссы. Нӕ мероприятитӕ дӕр фӕрӕсугъддӕр сты. Цӕмӕ фӕндӕм куы баулӕфай, уӕддӕр нӕ никуы фӕзӕгъы. Цы хъӕуы, куыд хъӕуы, йӕхӕдӕг ӕрлӕууы махимӕ иу рӕнхъмӕ. Цыфӕнды сау куыст дзы куы хъӕуа кӕнын, уӕддӕр ӕй бакӕны. Мӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд, тынг мӕ фӕнды йын бузныг зӕгъын, цалынмӕ нӕм ахӕм лӕппутӕй уӕдмӕ нӕ культурӕ дӕр размӕ цӕудзӕн, мӕ алцыдӕр нын уыдзӕн хорз. Иу хатт ма уын стыр бузныг ӕмӕ уӕ бон уӕхи фӕндиаг уӕд. Бузныг. Бузныг, Альбина. Дӕуӕн дӕр афтӕ. Абон мах кад кӕнӕм бӕрнон ӕмӕ кадджын хӕслӕвӕрд кӕуыл лӕууы, удварнон, хӕрзнамысон ӕмӕ эстетикон хӕзнатӕ чи хъахъхъӕны, ӕппӕт уыцы адӕмӕн. Раст уыдонмӕ хауы ирӕтты зынаргъ историон-культурон бынтӕ фылдӕр кӕныныл чи архайы ӕмӕ нӕ райгуырӕн бӕстӕ иннӕ бӕстӕты хсӕн йе нтыстдзинӕдтӕй чи кадджын кӕны, уыцы кафджыты къорд паддзахадон академион ансамбль «Алан». Абон нӕ студийы уазӕг у Уӕрӕсейы Федерацийы адӕмон артист, ансамбль «Алан»-ы аивадон разамонӕг Козаты Зелим. Зелим, дӕ райсом хорз. Кӕй райсом уый хорзӕх уӕд. Бӕрӕгбоны хорзӕхтӕ уӕд. Йӕ хорзӕх. Дӕумӕ хауы ӕнӕмӕнг ацы бон, уый тыххӕй мӕ, ӕвӕццӕгӕн, дӕхи куы хъуыды кӕныс, нӕ уӕдӕй абонмӕ дӕ цард снывонд кодтай аивадӕн. Фӕлӕ афтӕ фехъуыстон, Зелим, ӕмӕ дӕ сабибонты дӕ зӕрдӕ футболмӕ хсайдта. Уӕд дыл аивад куыд фӕтых и, зӕгъ-ма? Йе афтӕ куы ахъуыды кӕнӕм, уӕд цӕгдӕр афтӕ уыдис. Ӕз райгуырдтӕн Нарты хъӕуы. Мӕ мад, мӕ фыд Къозаты Бетъре, Петр. Уый райгуырди, мӕ мад та у Андиаты Минычкӕ. Мӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕрдз куы лӕвӕрдта кӕмттӕ, уӕд дзы Куырттат комӕй рӕсугъддӕр нӕ сарӕзта. Мӕ иордыгӕй сты мӕ мад дӕр ӕмӕ мӕ фыд дӕр. Мӕ фыд царди Уры хъӕуы, мӕ мад та Хиды хъусы. Мӕ уырдыгӕй куы ралыгъдысты Нартхъӕумӕ, уӕд сӕ цард баиу кодтой ӕмӕ дзы мах сӕ ӕфсымӕр ӕмӕ дыууӕ хойы. Райгуырдыстӕм уыдонӕй. Ӕмӕ цы зӕгъынмӕ хъавын? Мӕйӕр азтӕ цыдысты, мӕ мӕнӕ ацы футбол чи у, иуыл куыддӕр фӕцалх дӕн, мӕ мӕ хабӕрттӕ ӕвзӕр нӕ рауадысты. Мӕнӕ, куыд фӕзӕгъынц, кожаный мячы хъазыдтӕн, иу фӕстӕ горӕтмӕ ахуыр кӕнынмӕ куы рацыдтӕн профтехучилищемӕ, уӕд уым та хъазыдтӕн сборный профтехучилищейӕн. Мӕнӕ тренер уыди Туаты Тимур ӕмӕ уый нӕ тренер уыдис ӕмӕ-иу тренировкӕтӕм цыдтӕн Динамомӕ, дӕлӕ Металлурджы стадионмӕ, дӕлӕ Чермены хорз стадион, механизаторский йед уыдис, уый та училище. Мӕнӕ трактортӕ йедтӕ кӕм кӕуыл ахуыр кодтой, уыдон. Ахӕм уый уыди 1966 азы. Ӕмӕ стӕй уӕд ме мбал та цыди Олгинскийаг лӕппу Джыккайты Тотрадз профтехобразованийы ансамблмӕ, ӕртӕккӕ Терек хуыйны. Мӕнӕ разаман амонӕг уыди Битарты Зауырбег Василы фырт. Ӕмӕ уымӕ цыдис, ӕмӕ йӕм иу сбацыдтӕн репетицитӕ, мӕ уыцы ахуыргӕнӕг, диссаджы ахуыргӕнӕг сын-иу куы вдыста уыцы движенитӕ, уӕд ӕз фӕстейы уыдтӕн мӕ сгӕппытӕ кодтон ӕмӕ мӕм иу ӕрбакасти, рацу-ма, рацу, мӕ фӕстӕ цы гӕппытӕ кӕныс, мӕнӕ ма рацу, куы дын ома уайынц уыцы йедтӕ движенитӕ. Мӕ мӕ сӕвӕрдта симд, стӕй уӕд уӕладзыгон симд дӕр сӕвӕрдта. Мӕ иу куы слӕууыдысты, уӕд иу бирӕтӕ рахаудысты зиллогӕй баззадтӕ. Ӕвӕццӕгӕн, футболы руаджы къӕхтӕ дӕр фидар уыдысты алцыдӕр. Мӕ ма мын афтӕ зӕгъы, куы зоныс симд кафын, мӕ дам мӕнӕ цӕуӕм рӕхджы йедмӕ Мӕскуымӕ, йедмӕ ВДНХ, мӕ йед уым дам ис фестивал, мӕ дам цом махимӕ, Мӕскуымӕ мӕ ма кӕндзыстут. Уӕдӕ дам уӕдӕ мӕ къуыри фӕстӕ куы ацӕуиккам. Мӕ Риосы фӕндаг, уыцы хъӕлдзӕгдзинад, уыцы концерттӕ, нӕ футболы дӕр куыд вӕййы, уаргӕ бон зӕгъа, йӕ дыууӕ, дӕргӕ мӕ куыддӕр райдтон, куы ссыдтӕн, афтӕ мын афтӕ зӕгъы Зауырбег Битарты, цу, дам, цу, кафынмӕ, дам, цу. Мӕ райдтон, цо, мӕ тренер чи уый базыдта ӕмӕ ӕрбалӕбурдта Зауырбегмӕ. Мӕ зели мын цы ныууадзай, зӕгъы. Мӕ мын уый та афтӕ, ныууадз дӕ кӕфтытӕ, ды уӕлӕ уже Спартачы хъаздзынӕ. Может, бӕстӕйы еды дӕр, сборный дӕр хъаздӕ. Мауал цу, зӕгъы. Мӕ та куы нал сты, та цӕуынц Болгаримӕ та ацыдтӕ. Афтӕмӕй фӕуӕлахиз мӕ гӕсгӕ кафт. Йӕ уацары бахаудтӕ, нӕ? О, бахаудтӕ, стӕй къорд дӕр хорз, чызджытӕ, лӕппутӕ, хъӕлдзӕгдзинад нӕм ӕрыгон Цы ма хъӕуа, нӕ ӕрыгон цы хъӕуы, ӕндӕр уымӕй афтӕ. Мӕ уӕд афтӕмӕй баззадтӕн. Мӕ уыцы Тимурмӕ концерты дӕр куы уыдис, уӕд ам дӕр, дам, дӕ хорз у, фӕлӕ, дам, футболы уӕддӕр, дам, ӕй дзӕгъӕл ныууагътай, уӕддӕр афтӕ дзырдта уый дӕр афтӕ. Афтӕ райдтон кафын. Ӕмӕ иу фӕстӕ иомӕ кафыдтӕн иу аз, нӕ? Ӕмӕ ӕрбацыдтӕн госансамбль Аламмӕ, феной мӕ, зӕгъгӕ. Мӕ уӕртӕ йӕ филармони кӕм и, йом уыдис, нӕ йед. Йом кодтам, уый мах здани уыдис. Ӕмӕ ӕрцыдтӕн, мӕ мидӕмӕ бацыдтӕн ӕмӕ йӕ фӕрсы сторож. Хъусӕм, дам, дӕм. Вам кого? Мӕ йӕм афтӕ кӕсгӕ баззадтӕн, мӕ фӕстӕмӕ раздӕхтӕн. Мӕ бон ын фӕтарстӕн. Ӕрбацыдтӕн ӕмӕ ӕрлӕууыдтӕн уыцы галуаны, нӕ, мӕ артисттӕ рауай-бауай кӕнынц, мӕ сӕ куы ауыдтон, фӕстӕмӕ раздӕхтӕн. Мӕ проспектмӕ рацыдтӕн, фӕлӕууыдтӕн. Мӕ зӕн цӕйфӕнды дӕр уӕд, кӕд мӕ ис, уӕд мӕ райсӕн зӕгъ, мӕ бацыдтӕн, мӕ зӕгъын, мӕ йӕ фӕнды ансамблмӕ. Тӕлӕгдзинад Мӕ бакодтой, о, уӕд ма дзы Гуыдиаты Руслан, Темыраты Давид, Худруг мӕ балетмейстер та Уарзиаты Хасмел, сагонтӕртӕ дӕр. Феодор, мадам, исты дӕм ис мӕ мӕнӕ репетиционный форм, мадам Шака, мадам дӕм ӕртӕккӕ уӕлӕмӕ дам рацу. Мӕ уӕлӕмӕ ссыдтӕн, мӕ нӕхъӕн къорд бады. Ӕз иунӕгӕй рацыдтӕн сценӕмӕ цъӕгъилды хсармӕ фӕдзырдтой. Равдистам мӕ Созайты герой афтӕ зӕгъы Руслан, фӕлӕ нӕуый та йӕ ном герой. Уый, дам, трюктӕ дӕр зоныс, дам ӕй зонын. Ма мын райдтой ӕвдисын, мӕ сӕ райдтон. Йӕхӕдӕг та мын фӕндырӕй цагъта Дзеранты Венера. Ахъуыды кӕ, ӕмӕ та мӕ-иу нымдзӕгъд кодтой, нымдзӕгъд. Мӕм уӕд афтӕ ӕрхиз, дам, мӕ бынмӕ. Ацы мӕ, дам, заявление ныффысс. Мӕ ой, куы мын куы загътой, заявление, исут мӕ зӕгъын. О, дам, зӕгъгӕ. Мӕ абон нӕ хъуыды кӕнын, куыд бацыдтӕн, уырдӕм заявление куыд ныффыстон. Фӕлӕ куы ратахтӕн уыцы галуанӕй, уӕд рӕвдздӕр зӕгъын, йӕд ма ӕппӕлон, мӕнӕ мӕ райстой ансамблмӕ, мӕ проспектӕн, мӕ кӕуыл ӕмбӕлдтон, ой, дзырдтон, мӕнӕ мӕ ансамблмӕ райстой, зӕгъгӕ. Ӕмӕ афтӕмӕй райдтон 1960 азӕй. Дӕуӕй Ӕмӕ дзы дӕсымӕ ссӕдз азы фӕкафыдтӕн. Мӕ мын Ерисита куы зӕгъид афтӕ, ме ргом бонтӕ фӕстӕмӕ раздӕх, кӕдӕм бацӕуыс, фӕсфӕндӕгтӕм ӕз фӕстӕмӕ равзарис, нӕ? Равзарин фӕстӕмӕ. Зелим, афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ дӕуӕн мӕнӕ визитон карточкӕ кӕй фӕхонынц, уый уыди хъаматимӕ кафт, нӕ? Афтӕ у. Тынг зын кафт у. Ӕцӕг дӕ хъаматӕ цыргъ вӕййынц? Цыргъ тынг мӕнӕ судзины хуызӕн. Мӕ-иу ӕр куы кафыдыстӕм, уӕд-иу бирӕтӕ-иу Йӕ риумӕ нӕ афтӕ чи нӕм касти концертон, уыдон-иу ӕрбадзысты, адон цӕг сты, ӕви мӕнӕ дын цирковойтӕ сты, ртут дзы кӕдгонд и, мӕ афтӕ ӕппарыс, зывыттӕй кӕныс мӕ, куыдфӕнды дӕр уымӕ ныссӕдзы. Мӕ та сӕм уӕд рат, аед-иу, был-иу фыдджинаджы хуызӕн сси, фарсы хуызӕн афтӕ. О, туг дӕр-иу рацыди. змӕлд ӕмӕ дӕ был алыг кӕндзынӕ? А, бирӕ хӕттыты, йӕ уӕдӕ срамтӕ дӕр, мӕнӕ къухтӕ дӕр, алы дӕр. Мӕ уый нӕ фыдӕлты кафт у. Ирон адӕмӕй йӕ раздӕр ничи кафыди, уыцы кафт. Йӕ афтӕ куы райсӕм, уӕд ӕппӕты фыццаг кафыдис мӕ ахуыргӕнӕг Битарты Зауырбег. Уый фӕстӕ Дзабраты Хазби, уый фӕстӕ Тебиаты Руслан, уый фӕстӕ Дзыбойты Къоста ӕмӕ сфӕндзӕм Къозаты Зелимхан. Мӕ мӕнӕн ис йӕ ахӕм йедтӕ нӕ ахуырдзаутӕ, мӕнӕ кӕцы сты иу бон сӕ нымадтон мӕ иумӕ 20 мӕ ахуыргӕнинӕгтӕ. Мӕ кафынц. Гыццыл сывӕллӕттыгай кълӕсты йӕ разы ансамблты кафыдтӕн. Райсӕм уӕд цыппар коллективы, дыууӕ коллектив дзы къорды мӕхӕдӕг сарӕзтон. Уый нӕхи хъӕуы нӕртон ансамбль. Мӕ кӕм нӕ уыдысты. Мӕ йом Суанты лӕппу кафыди, ӕртыккӕгӕм кълас ахуыр кодтай афтӕмӕй. Мӕ фӕсте колледжмӕ райстой. Тынг дзӕбӕх, дзӕбӕх хӕрзконд ахӕм лӕппу. Ӕмӕ йӕ кафыди, уый фӕстӕ уӕртӕ Октябрьский Тедеты Гоча, бирӕ, бирӕ, бирӕ Гӕззаты лӕппу, бирӕтӕ дзы кафыди, Икъаты лӕппу. Афтӕ, мӕртӕккӕ ахӕм бирӕ йӕд мын сты ахуыргӕнинӕгтӕ ӕмӕ уынджы мӕм куы рбацӕуын, дзы бирӕты зонгӕ дӕр нӕ бакӕнын. Бирӕты. Афтӕ цыппар къорды куыстон Нартыхъӕуы ансамбль Нӕртон, Октябрьский ансамбль Бӕркад, Ӕрдон ансамбль Алантӕ мӕ мӕнӕ Дзӕуджыхъӕуы скодтон уӕд ансамбль 10 азы размӕ Дзӕуджыхъӕуккаг Алантӕ. О. Мӕ мӕнӕ фӕдзырдтой республикӕйы разамонджытӕ, мадам, ацу артӕ, дам, хём райгуырдтӕ Аланы, мадам, хёрдӕм, йӕ дӕ хицауӕй. Мӕ мӕнӕ дыууӕ къуыри кусын. Номыр баст. Бирӕ дын дзы бантысӕд, Зелим. Гьер Хъаматы кафты кой скодтам. Ӕз ӕм иу 20 хатты куы бакӕсон, Зелим, уӕддӕр ма мӕ фӕнддзӕни ногӕй бакӕсын. Ӕмӕ абон ахӕм фадат нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн дӕр раттӕм. Гыццыл скъуыддзагмӕ бакӕсӕм, стӕй раздӕхдзыстӕм нӕ ныхасмӕ. Мӕ хорз. Тӕхуды Зелимы мӕ ныртӕккӕ уыцы залы фест. Афтӕ мӕм кӕсы, цыма ӕрмӕст дӕ цӕстӕнгас ӕмӕ мидбылхудтӕй дӕр зал ныррухс кӕныс. Зӕгъ ма, раздӕрау концерттӕм цӕуынц адӕм ныр дӕр? Абоны бон куыд у уавӕр? Мӕнӕ нӕ республикӕйы разамонӕг Вячеслав Битаров чи у, уый нын загъта афтӕ. Хорз у, дам, фӕсарӕнты дӕр Уӕрӕсейы распас кӕнын, фӕлӕ нӕхи хъӕутӕн. Мӕ сӕ цӕрӕнбон домбайад бирӕ клубтӕ цалцӕг кодтой, нӕ сӕ цӕрӕнбон домбай уыд. Емӕ дзы кӕй гом куы фӕкӕнынц, мах ацӕуӕм, стӕй скодтам алы мӕй дӕр нӕм и пъланвӕрд, афтӕ ӕмӕ ӕртӕккӕ кусӕм районты, хъӕуты. Ӕмӕ нӕм тынг бирӕ адӕм цӕуынц, тынг, уӕлдайдӕр мӕнӕ ацы низы, цъаммар низы фӕстӕ нӕ адӕм иумӕ ма кӕмыты иу ӕмбӕл. Мӕ ер тынг, тынг хорз цӕуынц, мӕ нӕм афтӕ арӕх ис ӕртӕккӕ хъӕуты концерты мой хорз у. Мӕ ёмӕ ӕдзухдӕр мах-иу хъӕуты концерттӕ. Ӕз мӕхӕдӕг бирӕ уарзтон хъӕуты, йедтӕн, механизатортӕн, иуӕд-иу уыдис йед хъӕуы адӕмӕн, афтӕ мӕнӕ салдӕттӕм кусын. Мӕнмӕ цӕмӕдӕр-иу афтӕ кӕси, цыма мӕм уӕддӕр хуымӕтӕг адӕм нӕ, ӕмӕ мӕм ахӕм хорз кӕсы, ӕртӕккӕ дӕр куы рцӕуӕм, уӕд нӕ размӕ рацӕуынц. Стӕй нӕма цӕуынц клубы цур фӕлӕууынц, цалынмӕ мах артисттӕ ацӕуӕм, уӕдмӕ. Къухӕмдзӕгъдтӕ, афтӕ диссаг. Мӕ афтӕ ёсы уарзондзинад фӕстӕмӕ та гуыры нӕ, ӕмӕ уымӕ ма аивдӕр цы и. Йӕ афтӕ куы райсӕм, ансамблмӕ бацыдтӕн, о, тынг стыр коллектив, нӕ къорд, мӕ хорз чызджытӕ мӕ лӕппутӕ, иуӕй иннӕ дӕр аив. Мӕ дзы мӕнӕ цымӕ 20 азы кусын, нырма дзы цы кусын мӕнӕ цалдӕр боны, нӕ? Афтӕ мӕм кӕсы. Мӕ мын афтӕ мӕм кӕсы цымӕ. Хай, стӕй сын афтӕ загътон, ӕз сымахмӕ уазӕг куы бацыдтӕн, рахиз къахӕй зӕгъын, ахизын уын. Мӕ зӕгъын, ӕз сымахмӕ уазӕгуаты не рбацыдтӕн. Ӕз ӕрбацыдтӕн мӕ хӕдзармӕ. Мӕ хӕдзары ис хицау, иу хицау, нӕ, мӕ йӕм хъусын хъӕуы. Мӕ мӕм хъусут, мӕ иумӕ бирӕ лыггӕнаг фарстатӕ уыдзӕни, мӕ сӕ иумӕ лыг кӕндзыстӕм, уӕ хъысмӕт, цы йедысты, иууылдӕр мӕ хауынц. Афтид кафты мидӕг нӕ, царды мидӕг. Ис ахӕм йедтӕ дзы вӕййы, нӕ, ӕмӕ йӕ фарсмӕ рлӕууын хъӕуы. Мӕнӕй бирӕ кӕстӕртӕ сты, ӕз сӕ хистӕр дӕн, мӕ хъуамӕ хистӕр. А уыдон сӕ хабӕрттӕ ӕз хъуамӕ райсон мӕхимӕ. Мӕ алы адӕймаг дӕр уый хауы мӕнмӕ, йӕ хъысмӕтимӕ, йӕ циндзинадимӕ мӕ йӕ фарсмӕ лӕууын хъӕуы. Мӕ уыцы фарстатӕ бирӕ ӕртӕккӕ зыдон нӕ дзурдзӕн, уӕд исчи зӕгъдзӕн мӕн ӕрбадзмӕ кӕуын райдта. Ӕппындӕр дӕр иу фарстайы дӕр нӕ тӕрсын, нӕй ахӕм фарста алыггӕнӕн. Нӕ? Уӕлдайдӕр мӕнӕ нӕхимӕ кӕмфӕнды дӕр. Ӕмӕ уӕдӕ хицауадӕй мӕ сӕр бӕрзӕндты уымӕ хӕссын, мӕ мын загътой, ма тыхс, дӕ фарсмӕ уыдзыстӕм. Мӕ ма дӕ цы хъӕуын дӕ? Уымӕй ахсджиагдӕр ма цы Мӕ уымӕй ахсджиагдӕр цы? Ӕз иунӕгӕй цы сараздзынӕн? Мур дӕр дӕр ницы сараздзынӕн. Ӕз иунӕгӕй. Мур дӕр. Уый у ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейы ансамбль. Уырыссагау афтӕ, это жемчуг российской хореографии. Ӕмӕ афтӕ та ма лишь бафтауин. Алы цӕрӕджы Ирыстоны цӕсгом хӕссӕм мах. Ӕгъдауӕй дӕр, кадӕй дӕр, намысӕй дӕр нӕ разӕй хъуамӕ цӕуа. Не гъдаудзинад, нӕ рӕсугъддзинад. Нӕ культурӕ. Махӕн нӕ кафджытӕ сты, мӕн афтӕ нӕ зӕгъын, уӕлӕ кӕцӕйдӕр Хуыцауӕй зӕдӕй, фӕлӕ сӕ рацыд дӕр ӕндӕрхуызон у, се рлӕуд дӕр ӕндӕрхуызон у. Не гъдаудзинад, нӕ кад, нӕ намыс хъуамӕ махӕн нӕ разӕй цӕуа. Мӕнӕ уӕд кӕстӕр фӕлтӕр фылдӕр дӕр цӕудзӕн, тӕхуды, уӕртӕ ӕз мӕхӕдӕг афтӕ-иу загътон. Хца дӕр мын куы нӕ фидиккой, ӕрмӕстдӕр иуырдӕм куы бахауин, зӕгъгӕ. Афтӕ уыди. Раздӕр цыфӕнды вузмӕ уыди ӕнцондӕр бахауӕн. Госы ансамблмӕ. Ерхъӕуы Госы ансамбль ӕртӕ адӕймаджы уӕд-иу ӕртӕмӕ дыууиссӕдзӕй фылдӕр бацыдысты-иу. Ӕмӕ фыццаг кӕдӕм кӕсынц? Йӕ уындмӕ, йӕ кондмӕ, уӕдӕ. Ӕрдзӕй куыд радта, уымӕ кӕсынц фыццаг. Мӕнӕ дзы афтӕ нӕ уыдис, мӕнӕ дӕ фӕнды, зӕгъгӕ. Уӕд хорз кӕсӕм, фӕлӕ йӕ гӕсгӕ стӕй йӕ Ердӕ дӕ ныхасмӕ гӕсгӕ Зелим бафӕрсон, бахатыр кӕн. Пыты ахсджиаг цы у кӕстӕр фӕлтӕры ахуыр кӕнгӕйӕ, нӕ дӕ сӕйраг хӕс уый у ныртӕккӕ ӕрдзӕй курдиат ӕви фӕллойуарзаг уӕвын, зӕгъӕм? Ӕрӕппӕтӕй же афтӕ зӕгъын. Хӕдзарӕй хъуамӕ рахӕссай ирон ӕгъдау. Ирон ӕгъдау, уырыссагау дисциплинӕ, райсӕм афтӕ. Уый куы нӕ уа, уӕд тынг зын дын уыдзӕни. Дӕ ирон ӕгъдау хъуамӕ дӕ разӕй цӕуа. Фсармдзинад хъуамӕ хистӕры аргъ кӕнай, хистӕр та кӕстӕрӕн. Афтӕ ёй дзы куы нӕ уа. Стӕй фыццаг сахуыр кӕнын хъӕуы кусын, дзинад бауарзын дӕ хъӕуы фыццаг. Тынг зын куыст у. Хид кӕлы ӕртыгай майкӕтӕй афтӕ ивыс, мӕ хид кӕлы. Уым мӕн ӕхцайы тыххӕй ничи бацыдис, ацы фӕсивӕдӕй. Уыдон сты, мӕнӕ йӕ куыд зӕгъон, хӕфты йӕ лӕвӕрд аивадӕн, мӕнӕ патриотизм, мӕнӕ Аланы тыххӕй йӕ уд дӕр ратдзӕн, мӕнӕ йӕ ӕхцайы кой дӕр нӕ кӕны, фӕлӕ ӕртӕккӕйы заман та уый дӕр куыннӕ у. Куыд сӕ разӕнгард кӕныс афтӕ, Зелим? Ӕмӕ ӕз сӕ цӕмӕй разӕнгард кӕнын? Ӕз сӕ нӕ разӕнгард кӕнын, фӕлӕ ӕз мӕхӕдӕг куыд кусон, мӕ уӕд уыдон уый куы уыной, уӕд уыдонӕн уый у разӕнгард. Ӕз мӕхӕдӕг мӕ мӕ кабинеты куы бадон, мӕ геомлеттӕ куы кӕнон, звездочкӕтӕ гӕххӕтты, уӕд уый ницы у. Алы къуымы дӕр хъуамӕ дӕ алы бон басгарай, цы у, дӕ рудзгуытӕм хъуамӕ баксай, уӕд та мӕ исчи дур ныццавта, райсомӕй куы рбацӕуыс, уӕд. Мӕн хъӕуы дӕ сахатмӕ уже авд сахатыл уым вӕййын. Пӕты фӕстӕ ацӕуон. Афтӕ у. Цыдӕр, стӕй мӕм афтӕ кӕсы, ёбсынмӕ куы вӕййын, уӕд ме уӕнгтӕ дӕр цыма хуыздӕр сты афтӕ. Афтӕ. Стӕй куы ацӕуон, уӕд иу хабӕрттимӕ та цавӕр фынӕй? Кӕд афынӕй вӕййын иу цыппар сахатмӕ та райсомӕй сыстмӕ та уырдӕм. Афтӕ у. Ӕвӕццӕгӕн, мӕн у, мӕ ӕрдз ӕвӕццӕгӕн афтӕ сед кодта ёсырдӕм, нӕ? Ацы кафты. Ӕмӕ уый уымӕн нӕ зонын, аивӕн ын нӕй. Абон ӕппӕты тынгдӕр дӕ сӕр бӕрзӕндты кӕмӕй хӕссыс, дӕ ахырдзаутӕй ахӕмтӕ ис? Ис ахӕмтӕ, йӕ сӕртӕккӕ нӕ райдайдзынӕ нымайын, уымӕн ӕмӕ бирӕтӕн дзы сӕ нӕмттӕ дӕр нӕма зонын. Фӕлӕ афтӕ куы райсӕм, Алан, уӕд уый махӕн иу хатт ма зӕгъын нӕ цӕсгом у. Хорз кӕм йӕ иннӕ коллективты, иннӕ къордты хсӕн куы вӕййӕм, нӕ, уӕд хъуамӕ мах дӕлдӕр макӕмӕй уӕм. Мах сахуыр стӕм ӕдзухдӕр уӕлдӕр. Мӕнӕ ма райсӕм фарӕстӕм фестивалы Болгарийы. Миры мидӕг ӕртӕ сызгъӕрин медалы ничи райста мах йеддӕмӕ. Иу хайас дӕнджыр медал Аланӕн радтой, мӕ Байаты Альбинӕн, мӕ Хаситы Аликӕн. Миры мидӕг ничи райста. Уый цӕуыл дзурӕг у, а? Уӕдӕ иннӕ мӕнӕ Советский Союзмӕ куы уыдис, нӕ Советон Цӕдис, нӕ 1970 азты Азал Чайковский фыццаг бынат райста. Моисеев нын ӕй 60 адӕймаг, 60 адӕймаг йӕ бадынц. Жюри ӕмӕ иухуызон аргъ нын скодтой, сыстадысты мӕ фыццаг бынат махӕн радтой. Уый цӕуыл дзурӕг у? Мартӕккӕ уыцы йӕд къӕпхӕн мах дӕлдӕр куы руадзӕм, нӕ? Уӕд уый махӕн раст нӕу, ничи нын ӕй ныббардзӕн. Ӕрз уыдӕттӕ федтон, мӕ мӕхимӕ ӕз радтон фарста афтӕ. Фӕстӕмӕ йӕ афтӕ йӕ бынат сӕвӕрын хъӕуы. Йӕ бынаты. Мӕнӕ ис фӕсивӕд, кӕцы уыцы фӕсивӕды раст фӕндагы алырдӕм дӕр ӕвӕрын хъӕуы. Ме сӕвӕрдзыстӕм, нӕ къухты бафтдзӕни. Зелим, цыф гер мыййаг, кӕд исчи мӕнӕ дӕу хуызӕн хъуыды кӕныны спорты фӕндаг равзара кӕнод аивады фӕндаг, цы сын бауынаффӕ кӕнис, зӕгъ-ма? Уый хорз у, мӕ дзы куыннӕ уыди. Йӕ райсӕм афтӕ. Ирыстонӕн йӕ намыс йӕ кад чи скодта, райсӕм афтӕ. Хъуаныхъуаты Болайы. Нӕ бӕхылбадджытӕ Хъантемыратӕ, Тугъанатӕ, Уарзиатӕ, Коченатӕ, ныртӕккӕ дзы бирӕтӕ, уыдонӕн, а уыдонӕн мӕнӕ афтӕ памятниктӕ вӕрын хъӕуы. Уӕдӕ нӕ хъӕбысӕй хӕсджытӕ, нӕ Андиаты Сослан, уӕдӕ Фадзаевтӕ, Таймазовтӕ, Муцул, бирӕ сты иууылдӕр, кӕй дзы фӕрӕтӕ зӕнмайын куы райдайой, афтӕ. Уӕдӕ нӕ футболы командӕтӕ афтӕ. Куыннӕ ма? Зелим. Ӕмӕ йе ркафты дӕр афтӕ и, кафты. Цас разамонджытӕ. Мах пенси куы радзыстон бирӕ разамонджытӕ ӕрбынӕттонтӕ сты, нӕ, мӕ ма бакс нӕ къордтӕ. Уый дын хӕххон горец ансамбль, университет, Иристоны ансамбль, та мӕ детский коллективтӕ дӕ къордтӕ та дзы цас ис. Мӕнӕ Дзӕуджыхъӕумӕ Дети гор, Артар, Владикавказские Аланы, этот, Нарты, мыййаг искӕй куы ферох кодта, кӕмӕн руководительтӕ, нӕ? Кӕсдзысты мӕ уӕд мах кой цӕуылнӕ скодта, жо бирӕ уарзын, уе ппӕт дӕр мӕ бӕрӕгбон хорзӕх, уӕд сымах ахӕм зын куыст кӕнут, мӕ уӕ цӕрӕнбон домбай уӕд, мӕн ӕрбацыди уӕ бӕрӕгбон, нӕ мӕ уын арфӕ кӕнын. Ӕнтыстдзинӕдтӕ куыд уа, фыццаджыдӕр уӕхимӕ мӕ уӕ арӕхстджындзинӕдтӕ куыд дӕттат уӕ кӕстӕртӕн, мӕ уыцы кӕстӕртӕй махмӕ куыд гуылф кӕной ансамбль Аланмӕ, ахӕм амонд не ппӕты дӕр уӕд. Стыр бузныг дын, Зелим, хер арӕх фӕдзурыс дӕхӕдӕг, дӕ цард кафт кӕй у, уый, ӕмӕ ӕцӕг дын мӕнӕ ирон кафт куыд у, рӕсугъд ӕмӕ уӕнгрог дӕ цард дӕр афтӕ ацӕуӕд. Бузныг, не Рӕсугъд, хъӕлдзӕг ӕмӕ уӕнгрогӕй. Стыр бузныг дын, ацы сӕумӕрайсом нӕм кӕй саккаг кодтай. Бузныг, дзӕбӕхтӕ уыд, хорз райсомтӕ уыл цӕуӕд, хорз бонтӕ уыл цӕуӕд. Мӕнӕ кӕй кусут, сымах замманай къорд стут, ӕмӕ сымах дӕр бӕрӕгбон хорзӕх уӕд. Уӕ цӕрӕнбон домбай. Бузныг, стыр бузныг. Стыр бузныг. Уӕдӕ афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ культурӕйы рахӕцӕн сты хъӕуты чысыл аивадон къордтӕ. Сывӕллӕттӕ уым банкъарынц аивады ад. Сӕ удты ауадзы арф уидӕгтӕ ӕмӕ сӕ цард сбӕттынц аивадимӕ. Хуыздӕр уӕвынмӕ чи тырны, сӕ курдиатыл чи кусы, уыдон абон сты нӕ студийы уазджытӕ. Адӕмон ансамбль Елхотты аивадон разамонджытӕ Дудайты Давид ӕмӕ Ходы Илона. Ӕгас нӕм цӕут ӕмӕ уӕ бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд. Районтӕм зӕгъынц, фӕстаг рӕстӕг сӕ хъус тынг дарынц, нӕ? Куыд сты уавӕртӕ мӕ райгуырӕн районы, ома Кировы, зӕгъут-ма? Дзӕбӕх сты. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, иууылдӕр зонӕм нӕ сӕргълӕууӕг, нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг тынг йӕ хъус ӕрдардта культурӕмӕ. Скодтой нын нӕ хъӕуты донкультурӕтӕ. Мӕ махӕн дӕр ныфс бавӕрдтой, кӕй не скӕндзысты ног галуан. Мӕ мах дӕр цин кӕнӕм, махӕн дӕр ӕхсызгон, ӕхсызгон у, ахӕм хорздзинӕдтӕ нын кӕй кӕнынц, уый. Культурӕмӕ дзӕбӕх ӕртӕккӕ кӕсынц ӕмӕ нын нӕ куыст уымӕй уый тыххӕй размӕ тынг цӕуы. Мӕ сын уый тыххӕй дзурӕм стыр бузныг. Ер сымахмӕ куыд кӕсы, цавӕр хӕстӕ ӕвӕрд ис нӕ культурӕйы хӕдзӕрттыл районты? Цавӕр хъазынц, цавӕр рол хъазынц? Ну, культурӕйы уымӕн тынг хӕссын ис, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сывӕллӕтты цӕмӕй размӕ ракӕнӕм, цӕмӕй сывӕллӕттӕ ногӕй исты базоной. Нӕ дон культурӕ ис бирӕ къордтӕ. Ныртӕккӕйы рӕстӕджы культурӕ ахсджиаг бынат ахсы. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый ӕнӕ культурӕйӕ цард цы у ӕнӕ культурӕйӕ, ӕнӕ зардӕй, ӕнӕ кафтӕй, Уый у ахсджиаг ӕртӕккӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ, махӕн нӕ культурӕйы ӕртӕккӕ ис бирӕ къордтӕ. Стырӕй, гыццылӕй. Ахсджиагдӕр ма нӕм ис ӕрмӕст сывӕллӕттӕн дӕр нӕ къордтӕ, фӕлӕ ма хистӕр карӕн дӕр. Уыдон дӕр ӕрбацӕуынц. Ис нӕм уыдонӕн адӕмон театр, театры хъазынц, стӕй ма шахмӕттӕ, шахмӕттӕй дӕр сӕхи ирхӕфсынц. Ӕмӕ афтӕ зарын дӕр сӕм куы фӕцӕуынц, зарынӕн дӕр къорд скӕнӕм. Зӕгъут-ма, Давид, Илона, арӕх фехъусӕм нӕ хер культурӕйы кусӕгӕн йӕ мызд бирӕ нӕу, зӕгъгӕ. Уӕд уӕ цы разӕнгард кӕны сымах, цы уын у аивад? Ирон раст куы зӕгъон, уӕд мӕн дӕр ӕз мӕнӕ мӕ ӕз куы райдыдтон кафын, уӕд ӕй тынг бауарзтон. Тынг мын бауарзын кодта. Иу ахӕм лӕг уыдис, Зӕгъойты Олег Шаликович, цардӕй фӕхъуыди мӕ Уый мын кафджытӕ уыйас тынг бауарзын кодта мӕ абоны бонмӕ нӕмай мӕ бон ныууадзын дӕр нӕу. Мӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй нӕ кӕстӕр фӕлтӕр дӕр ӕй бауарзой мӕ цӕмӕй дарддӕр ӕй хӕссой размӕ ацы ирон аивад. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕнӕн дӕр Давиды, Давиды хуызӕн мӕ, мӕ фӕллойады фадыг ахсджиаг у мӕ царды. Ӕз дӕр тынг уарзын мӕ кафын дӕр, зарын дӕр. Ӕмӕ гыццыл куы уыдтӕн, уӕд ӕз дӕр адӕммӕ кастӕн, тынг цӕрдӕг сывӕллон уыдтӕн, мӕ адӕммӕ кастӕн, куыд кафыдысты, куы зарыдысты. Ӕмӕ мӕм уыди ахӕм фӕд, куы схъомыл уон, уӕд мӕ цард сбӕтдзынӕн культурӕйы фӕндагыл. Скъоладзау куы уыдтӕн, уӕддӕр скъолайы алы музыкалон равдысты дӕр иу куы уыдтӕн, уӕддӕр мын иу мӕ ахуыргӕнджытӕ афтӕ дзырдтой, амӕн йӕ цард у культурӕимӕ баст. Ӕмӕ куы куы байрӕзон, уӕд афтӕ уыдзӕни. Ӕмӕ афтӕ рауадзи, ӕмӕ йыл нӕ фӕсмон кӕнын иу бон дӕр, уымӕн ӕмӕ тынг уарзын. Кӕд ӕмӕ фӕсивӕд, Елхотты фӕсивӕд абон кафджыты кой кӕнӕм, уӕд мӕ фӕнды, цӕмӕй иу гыццыл скъуыддзагмӕ бакӕсӕм, стӕй та раздӕхдзыстӕм нӕ ныхасмӕ, нӕ? Ансамбль Елхот! О, Альбинӕ, хъуыды кӕнын ацы концерт уыдис, ӕндӕр аз уыдис ацы концерт, кӕцы уыдис 20 номеры. Алы аз дӕр нӕм вӕййы уыцы отчетный концерт. Ацы концерт уыди ӕндӕр азы концерт. Уыди дзы, Давид куыд загъта, 20 номеры ӕмӕ нын ацыди тынг хорз, тынг хъӕлдзӕг. Ӕрфарон нӕ бон не сси, нӕ нын рауади, уымӕн ӕмӕ йӕ зонӕм, цы зын аз арвыстам. Аз не фӕкъуылымпы кодта. О, фӕлӕ ацы аз та нын уыдзӕнис юбилей 40 азы уыдзӕн нӕ ансамблы, нӕ адӕмон ансамблӕн. Ӕмӕ нӕ разамонӕг тынг стыр концерт цӕттӕ кӕны уымӕ. Бӕрноныл хъуамӕ бакусӕм уыцы концертыл, цӕмӕй чи нӕм ӕрбацӕуа, адӕмӕн чи ӕрбацӕуа, уыдон цӕмӕй ацӕуой хорз зӕрдӕрайӕ, зӕрдӕрайӕ, цӕмӕй ацӕуой махӕй. Ну, мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, гыццыл аз дӕр нӕу, ис ма нын ӕмбӕлттӕ, ис ма нын ӕндӕр къордтӕ. Ӕндӕр къордтӕ мӕ сабитӕ гыццылдӕр, кӕцыдӕр, кӕцытӕ цӕттӕ кӕнӕм дарддӕр уыцы адӕмон ансамбльмӕ. Ис дзы сывӕллӕттӕ дӕр, ис дзы гыццыл Раст бамбӕрстон, уӕхӕдӕг дӕр стут ансамблы архайджытӕ? О, нӕхӕдӕг дӕр, ер дӕр мӕнӕ уыцы видеойы дӕр мах нӕхӕдӕг кафыдыстӕм. Скъоладзаутӕ дӕр ис, нӕхӕдӕг дӕр кафӕм. Ну, раст нӕ куы зӕгъӕд, мах дӕр нӕма Илонӕимӕ кафын фӕнды. Мах дӕр нӕма стӕм ӕрыгон ӕрыгон фӕсивӕд. Ӕрмӕст кусын сывӕллӕттимӕ нӕ нӕ фӕнды, фӕлӕ ма мах нӕхи дӕр фӕнды дарддӕр кафын. Ӕмӕ уый тыххӕй архайдзыстӕм дарддӕр, цӕмӕй нӕ музыкалон равдисттӕ хуыздӕрӕй-хуыздӕр кӕной. Зӕгъут-ма, культурӕйы кусӕгмӕ хъуамӕ ахуырад уа, ӕви фаг у ӕрмӕст цӕрдӕг куы уа ӕмӕ йӕм мӕнӕ разӕнгард сфӕлдыстадон хъуыдытӕй? Куы фӕзӕгъынц. Ӕз афтӕ зӕгъдзынӕн, мӕ хъуамӕ зона йӕ куыст. Куы зона йӕ куыст, куы уарза йӕ куыст, уӕд йӕ куыст дӕр размӕ цӕуы. Уӕд сывӕллонимӕ дӕр ӕнцон, сывӕллӕттимӕ, сабитимӕ дӕр ӕнцондӕр кусӕн вӕййы, ӕмӕ йӕхицӕн дӕр ӕнцон вӕййы. Мӕ цӕмӕй зона йӕ куыст, уый тыххӕй дзы ахуырад хъӕуы ӕви сфӕлдыстадон уынд фаг у? Нӕ, уый тыххӕн хъӕуы, цӕмӕй ис хистӕр фӕлтӕр, кӕцы дӕ сахуыр кӕндзысты, кӕцы дын бацамондзысты, куыд уый дӕр дзы хъӕумӕ дзы уый дӕр хъӕуы. Иу иннӕ ӕххӕст кӕны, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый нӕ. Ермау бафӕрсинаг уыдтӕн уӕ фӕндтӕ уӕ бӕллицты тыххӕй. Бамбӕрстон ӕй, уӕхи кӕй цӕттӕ кӕндзыстут уӕ юбилейон концертмӕ. Уымӕй дарддӕр ма афтӕ фидӕнмӕ куы акӕсӕм, куыд уынут уӕ фидӕн сымах? Мӕнмӕ гӕсгӕ Давиды дӕр афтӕ фӕнды. Ер алы разамонӕгӕн дӕр йӕ бӕллиц ма йӕ фӕнд цы у, цӕмӕй йӕ къорд исты хъуыстгонд къорд уа. Цӕмӕй дзы адӕм райгонд уой, цӕмӕй иннӕ къордтӕ ӕмӕ иннӕ адӕмон ансамбльтӕ дзурой, цы дзӕбӕх ансамбль у, цы хъуыстгонд ансамбль сты. Ма афтӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ Давиды дӕр афтӕ фӕнды уӕдӕ, куыд Кусдзыстӕм ыл, дарддӕр кӕсдзыстӕм, мӕ цӕмӕй дарддӕр ног къӕпхӕнтӕм цӕуой нӕ кӕстӕр фӕлтӕр. Уӕ къухы бафтыд иууылдӕр уӕ фӕндтӕ. Ӕз дӕр мӕ сӕр бӕрзӕндты куыд хӕссон, ӕппынӕдзух адӕмон ансамбль Елхоттӕй, зӕгъгӕ, уыцы хорзӕх не ппӕты дӕр уӕд бузныг уын, кӕй нӕм ӕрбацыдыстут. Ерман нӕм иу ахӕм курдиаг ма нӕм и, мӕнӕ стыр бузныг зӕгъӕм, иу дзӕбӕх сылгоймагӕн, кӕцы хуыйны Диана Казиты. Нӕ галуаны хицау. Кӕцы хуыйны Диана Казиты. Фӕнды йын зӕгъын стыр бузныг, кӕцы нӕ ӕрбатымбыл кодта, кӕцы нын радта куыст, ӕртымбыл нӕ кодта иу дӕр кӕстӕр фӕлтӕр. Мӕнӕн загъта, баиумӕ нӕ кодта мӕнӕ. Тынг ӕхсызгонӕй кус, ӕрбацӕуӕм куыстмӕ. Мӕнӕн стыр бузныг ын ахӕм... Кӕддӕриддӕр нӕ фарсмӕ вӕййы, кӕддӕриддӕр нын ӕххуыс кӕны. Мӕн тыххӕй стыр бузныг. Цыфӕнды куысты мидӕг дӕр, кӕй зӕгъын хъӕуы, разамонӕгӕй аразгӕ у, нӕ? Цӕмӕй зӕрдӕрайгӕ цӕуӕм куыстмӕ. Мӕнӕн тынг ӕхсызгон вӕййы нӕ куыстмӕ ӕрбацӕугӕ дӕр мӕ ма кӕй нӕ ӕртымбыл кодта мӕнӕ нӕ кӕстӕр фӕлтӕр, мӕнӕн куыст кӕй радта иумиагӕй. Уымӕй тынг сӕрмагонд бузныг стӕм. Стӕй ма мӕн фӕндид зӕгъын ӕппӕт ӕрмӕст Ирыстон нӕ, фӕлӕ Уӕрӕсейы культ, культурӕйы адӕмӕн, культурӕйы, культурӕимӕ йӕ цард чи сбаста, уыцы адӕмӕн. Абоны бӕрӕгбон иуылдӕр зонӕм, культурӕйы бӕрӕгбон. Ӕмӕ мӕ фӕнды фыццаджыдӕр зӕгъын, ӕвӕццӕгӕн, ацы царды ӕнӕниздзинадӕй ахсджиагдӕр ницы. Ма фыццаджыдӕр ӕнӕниздзинад, ӕнӕмаст ӕмӕ кӕддӕриддӕр сӕ къордтӕ, сӕ куыст, сӕ куыст бӕрзӕндты цы хӕссой, уыцы амонд цы Хуыцау балӕвар кӕнӕд. Ӕмӕ бӕрӕгбоны хорзӕх сӕ уӕд. Сымах дӕр афтӕ. Сӕ фӕнд алкӕмӕн дӕр къухы бафтыд. Стыр бузныг уын. Бузныг. Дӕр бузныг. Нӕ равдысты кӕронбӕттӕнмӕ иу хатт арфӕ кӕнын ӕппӕт культурӕйы кусджытӕн. Нӕ цард сымах руаджы у дзаг арф ӕмӕ ирд ӕнкъарӕнтӕй, йемӕ уе сфӕлдыстадон ӕнтыстдзинӕдтӕ фылдӕр куыд кӕной, ахӕм хорзӕх уӕ уӕд. Амондджын ӕмӕ хорыфсӕст ут. Фембӕлдзыстӕм та сӕумӕрайсом нӕ студийы.